Puilano khulumbo chini bubagrano. Ang wngkha ani cheraino twiwi Bombay o phaiwi ma tong phaikha. Chwng bubagra, ang bubagrano koyo, ani sajwkno tujak, sori hamya o Sanjana Debbarma. Hwnkhe ang bubagrano koyo, ang ano kisa chuba thung hwnwi. Ang onek bipodo phai kwlai tongkha, lukurokni chubachu baino ang phai to aswk jora to sok phaikha. Hwnkhe ta phone to chini kun phano wngkha kwrwi kho. Hwnkhe chwng eko aboni bagwino ang bubagrano ang koyo ta, koi horo ta. Chwng oro je lukurok chubawi phaima bai eko yakbo onek bipodo kwlai tongkha to chwng. Rang puisa rokbo somrino eko thangnani phainani tai tongmani bara, chamani bara. Eko atwng ta kolok yan gwnang bubagrano ang kisa ma san hoka ta. Puilano bubagrano hambai. Tini ang to Tripura ni Bombay o phaijak. Je lukurok chubachu rimani, o rang baino Bombay o phaijak. Chini to khoksa phano rang kwrwi. Hwnkhe tabuk jora test khaimang rok chini rang rok pai tongkha. Chana nungna rok motamuti oba bahai wng tongrakha. Hwnkhe oboni bagwino bubagrano kisa chubamung khaithung hwnwi chwng koyo bubagrano, khe chubai mankhe bo belaino kaham. Aboni bagwi bubagrano ma koi horta. Chubamung nang tong. Ang bubagra simi no tabuk ri mankhai ba belai kheno kaham. Oro to chini Agartala GB ni hai buya. Rang yasa thang bai kunu wngkha kwrwi. Bithi rok to pai si maya kho. Aboni bagwi bubagrano belai belai khe hambai. Dari dari hai kisa chwngno chubatho. Khulumkha bubagra.